Hambai dibor kaham ang kaisa kok saklainani bagay mafaika ani ang buini personal life thangai sanani to musungya haifano tiprasa society no naharinai tiprasa hodano mathangai nargnani bagay khoroksa tiprasa angai tiprasa bosongni borok angai ang ani dofa tai ani tiprasa hodano mathangnani bagay ang okok sathai tongo oboni ani rights tongo kok khai obosi je ononto sompilik tei bini busajak borok khorok thamni jengjalno töyei tabuk kwbangma o pandemic ni jorao chini borok rok chasarara nangjak masaya manangya lukurok je suknai rok subalai tongo charulai tongo khanrulai tongo tiprasa rok nokbar watui teibo obohai sikon mikon disaster phainai tiprasa rok ni nokhukno nokbar watui bai kwbangma sabai kalangkha sokomori kalangkha nok nukhung rokno obohai rok eko o jorao obohai wansukma kwrui lasima kwrui borokni jengjalno se focus khlainai borokni o lasia tongmungno sungsarno phunugui biang kok sai tongmarok belai khe mosangya jefuru kok tripura channel komal koloi thangui o sompilik ni busajakno nyai rinani bagui justice rinani bagui chini Ranjit Sarsong tei kwbangma borok milionyai borok a jagao thangkha o sompilik ni busai bai malai kha kok tripura borokno interview nafuro tamo hwnui sa o sompilik ni busai tabuk o ononto bai tongnai o burui busani bufa sao bumasi nosto khlaio ononto bai onontoni call phai phone jasagi hangke buma bai si pujago ui kabui anori hinhoro hairok hwnui sao bini bufa srai ke statement roi tongo belai ke lasime singsa kok obohai buile bono justice manthun ha bo khoroksa innocent girl bo khoroksa nabalik burui bono niyai rinani bagui se buile chai to geinai bini bagui kafara lainai obohai 50-60 bosor laijak bura rok bai bini light nosto ongui tongkha hnoi buile justice rinani bagui se bini bagui chai to gei tongo wan sukma kwrui borok bhai khlai mohai abo newspaper pori wonyai video call khlai newspaper pori tutui saklai khanare ma haikai obohai khlai video khlailai tongkha abo ononto da tolawa paper haike sagui tong hi naisigi por dihnai faltu borok tiprasani hodao mohai borokno sekagui rimani se hambo lukurok sini borok tabuk jengjalo klai masai manangya kwbangma bipod klaijak jorao jeng mohai borokni phasingo focus rwnani kogya mohai borok obotui borokno tiprasa hodani se out klai rina nango sini society no mwthangui telangna bagui sinai nuknai borok suknai rok keboba palai milioi chubalai tongo keboba saisum kunai chubalai tongo obohai jengjal chasarani jorao borok hingke bongni sak motok mung tongui ayang bigrombo thango tabukai bigrom malia thangmalia o jarao biang borokni jengjalno tubui social media phayo oboti borok rokno sini society ni se out khlai rinan nango kwbangma borok bini bagui afro bonok khairok jagunai kaham kok sawoi kaham wan sugui bini life no naharui bini mokhang no naharui boi kwbangma bono help khai tongmani kwbangma sakhari bini bagui kok sai tongmani abosi botamo wan sukha bini bisingo abo kebo saimanliya ulokhai biango kamai tongui kha asuk din kolokma tabuka hanya hai bono case rina pho
जे बंगनी पारानी बरक बिनी एगेंस्ट कक सानाय बिनी बागै हामिया खलायनाय बनो केस रोना फो बय बिनी बागै कमेन्ट हामिया खायनाय बनो केस रोना फो खरक बुसुंनो नों केस रोनानि खरक बुसुंनो केस रोनाय नों वानसुगैनो नायखा तै बरका गोबागै मतम सलायजाक फटोनो आबो एडिट छे बिन बुमा भिडियो खलाय कक साबुखा कमल खलाय बाहायके अ फटोनो एडिट खलायै हायके लासिमा सिंसा खलाय मान हनै अनंत भाई गोबागै मतम सलायमानि बा अनंत निजे से गसी तंगले कक त्रिपुरा न्यूज चैनल यूट्यूब थांगै सर्च खलायला तामा मानयां नायसा अब बाहायके अंगै थांगा साइमालिया ता सासिदि लासिमा सिंसा हनै अनंत साकबाय थांसे आ ककनो साइ तंगले अब आयांग आयांग आसुता खनारि सिदि नै तैसे कक त्रिपुरा चैनल न तैसा कमल कलय बाहायके एडिट खलायमान अबाहायके लासिमा सिंसा खलायमान हनै भिडियो खलाय दङ लासिमा करै जे किसा फानो छि त्रिपुरा सरकनि अबाहाय जोंजाल चासारारा नाङै तंफ्रो बियां बियां महाय तमंग्रगनो नुखाखै ताकुग्रग बुकुरक कक सायै तङै मानिया नासिगि मानिया आनि याकनि एक पैसा नाहारि चायासि इंथन तांगै हिनबा आंगानि दफाना हामजागो आनि त्रिपुरासा ससाइटि न मोथाङै तेलांगानानि बागै बुसकांगो तै काहाम खलाय फ्लगै तेलांगानानि बागै जत्तनो लुकुरक साइटक दङ तिनि जानि जानो खुंजा हनै जत्तनो नासिकलाय तंनानि हिंके गोबां मा त्रिपुरासा थै थांगामा मासा एमा नंगिया अर दफा हदा हनै सालाय तंना नांगला खामो बुजिखा अबाहाय जोंजालनि जराव महाय खलायै ससियेल मीडिया फाइ कक साइ तंफायो लासिया बै नक हुक गोबाय किसिक थांबायखा काहामा नक बारवातियो उरि तलांजाकबायखा ताबुक शिबिर अबाहाय केम्प खाइ मा दङ लादा लासि नरक अबाहाय रंनो नुगै नरक नियो तंथकपाया तंमुं न ससियल मीडिया फाइ सापायनानि आनि आसुक इम्पोर्टेंट करे केबनि पर्सनल लाइफ थांगै कक सानानि केबो बिहिक बुसाय वाल नाकारदि आं भिडियो खलाय दङ आं भिडियो खलाय दंफ्रो केबो फोन रक ताखाजे आनि भिडियो डिस्टार्ब मुङो आं केबनि पर्सनल लाइफ थांगै कक सानानि आनि हक करे आनि अधिकार करे आनि औकात करे बै बिहिक बुसाय वालाय दंमा जागाव फियाबा जेफ्रो त्रिपुरासानि ससाइटि कमाय थांना नाय दंखा त्रिपुरासानि ससाइटिव बेराम हामिया तो बुजाक दंखा तान हिनबा आं बसंनि बरकंगै आनि कक सानानि राइट्स दङ अबनो केबो मुथागै मानिया नोंबो सादि आंबो सानाय अबाहाय जाया आंगै दंखाय आं खानोसै इंथन लुकुरक नरकाना एक्सपोज खलायमानो खलायदि आं नाहिया तामनि हिनबा हाते दफानो हामजागो हंखाय त्रिपुरासानि हदानो हामजागो हंके सिनि हदा कमरना नाय दंखाय जों अबाहाय कक सानानि सिरिं सिरिं तंजाकनाय कगया जों साथाय दङ अबाहाय हामिया बेरामनो कासुथाय दङ बरकनि तंथकपाया तंमुं बरकनि अ बेहिया तंमुं अबनो जों इम्पोर्टेंट रजाकनाय ससियल मीडियाव बरकनि नगो थाङै जों न्यूज चैनल थाङै बेलायके इम्पोर्टेंट रजागैनाय पोस्टास खलायनाय बरकनो इनक्वायरि खलायजाकनाय ताबुक त्रिपुरा सारक माइमासाया मा नंया जोंजाल खलाय दङ बिरमान खलाय दङ अबनो सि जों साइटक लायनानि दरकार सिनि त्रिपुरा सारक बिग्रा खांग्रा आंगैनाय हानि सय बुसातै फातार हाव बुनि सेलें खाति उइ मासाय दङ हाजार बाय थागिया लाख लाख त्रिपुरासा फातार हाव कलगै मा दङ अबनो वानसुगै जानाय खापांनि लुकुरक आं नरकनो कयो अबतै सिनाल वायजानाय जुरां वायजानाय बररकनि फाइसिंग अ बखरकनो नरकता रहरदि इग्नोर खलायरोदि बेलाय लाइको काहंकाय सिनि त्रिपुरासा ससाइटिनि आउट खलायरोदि जों नांगियावबो तै बरकनो अबरकनखा सिनि बसंग सिनि दफाव तिसुमै सिलनाय रक सिनि ससाइटिनो सकमरनाय रक बरकनो साकमुसुंतै तंनानि साकमुसुंतै जानानि अबाहाय आजादी यापारै रिखांकाय बरक सिनि दफानो सकमर पाइसुंनाय अनन्तताम हनै साबा 12,000 करोड़ त्रिपुरासा सोनामनानि नांगौ त्रिपुरासा
bosong kerika YouTube rogo lasia kelai komen rupayo behia anonto bawa hai kelai komen rupayo bokai 1000 bosor banci nai po 1000 BC banci ui tong nai tei bo busabo 12 crore kelai lang nai 12,000 crore kelai lang nai po oba hai rok message rui tong lasia obo tei boro rok no saya hampana ma saka tangi hinba sini dopawo jengjal tubu tubui faimani bagai tei ang okok bo saklai rinani musungo mia salsa thangnai sikang je sampahor bati moidan dahin ayang phasing rogo sampahor am soyo kalayo ang asuk address kaham ke saiman ya phano tobo phano o sampahor phasing ni je 9 years old obahai o buri besano rep khlaimani khoroksa 22 bosorni selabusa obo belai ke chaya obo tei rokno thik ke kotor punishment redi Tiprasa society ni kaisa krak motha khaoinai thik khlai punishment ronani khlaidi next time bo obahai jahate ingya tei obo belai ke lasime singsa belai ke waijai tongbai kha tei obo simia obo ni sikang bo rap ni tinya kok khnajak rap khlai paisi teisan borok ni nok nokung ni borok no dom ki hum ki roinai kestar redi hanai nai bu tok khlai marok obon ko dup sora phasing ni khapang ni lokorok sini do phawa mungsani ya jengjal drugs amani rok drugs awai kabangma borok thika sini takok song bukok song nijini life no sak hamiao khiklai nosto khlai tongkha norok wansu ki janai drugs amani sabo sekang social media o fainai okokno focus klai saka lukurokno khanarika norok wanso gi janai social media o puila ang first live video klai chao aboni pore news channel ni bisingo kok Tripura obono lukurokno message khlaika kok Tripura obotei drugs anai rokno first video khlaika Agartala town ni andaro tongnai buri rok chini dopani buri busarok wanjai bai khorok tui buljak toksa tui buljak khaike khanai tui buljak drugs sajak chok effect nangjak rokno bike ni ongkhor laiye bokrok tui bulai marok kabang masung social media nogo kok Tripura channel puila obono saklai mani yagulo kabang ma drugs anai rokno kamini buri botol phankrak khanai khaoinai tulasikor phasing rogon rok nok bai khena obahai khlai drugs anai rokno romka punishment dika haipana sing tabuk bo drugs ni yakni muktongoi manya ko norok jotono saiman banya chini borok rok tabuk bo drugs ni yakni muktong yako o lockdown ni jarawo o pandemic ni sthiti o tabuk chini borok thangnai 10-15 din sikang beri sikla rok police bai manjak mani norok nok bai khena drugs awi manjak marok obahai khlai kefek tei borok drugs bo phalo bunya bo chari bo borok bo manjak go belai ke lachi singcha kok jengjal mungsa bai thagya podre pod jengjal sini dopani bisingo khlai tongkha haipano chi wan sukma krei lasima krei dal bidal kok saoinai nijini sak motok tongmung tongmarok no social media phai sak saoinai bunya hamya bano gunyai ulta bini no kaham sil saoinai social media phai kok sai tong phai bayo ai newspaper porima hai borok si bisi obahai khlaiei lasiang tong phayo tolawa abo a video khlai kok sapuro onontoda hai ke script a patro lipino yago tuitong lasia khlai ar koromoto khlai phai sai tong phai nini oro sing important rizak naya sini lukrok khanadi kaisa news channel phano bini arata thangton bo asuksi bini case no withdraw khlaina ni musungo hungke bo asuksi bini hamya jengjal ni yak ni kakda ni musungo hungke bo lukrok no nakar sanai nyai ani no chayangkha ani no sumsok ungka hanai nakar sanai nyai si bo video khlai kok sanani nango asukno case withdraw khlaina ni musung khangke personal komal koloi bai kok Tripura channel bai chini Ranjit sar songbai malai nai nakar sanai nyai o case no withdraw khainani bagai bokok saiman bele tama oro ani bagai hamya sanai sini parani borok no ba ang case runai
Ani bagi komen kelainnya, hamia komen kelainnya, borok nobo kes rinai, Komal kolai nobo kes rinai, Ronji Debormano kes rinai, Soron Debormano kes rinai, ini bahai ke lasi eklai pai saraka. Nengle koroksa innocent girl, neng koroksa nadan lerki, tabuk, nini o omoro, nono boy justice rinani bagi niai rinani bagi nini bagi sai togo tongo, neng lasi ada. Nini nono boy niai rinani bagi sai togo tongo, serai nabalik nai, bono jesa kelai pano justice rinani ton, tabuk kita mongha, kebo kok thaisa kaham salia bini bagi, kebo sajak liya. Na seler jak bai masih kol kuri ke bono, koroksa sajak nai kiri, oh burinya, samplik ni pusajak na. Puila okai bui bono, khairok jaganya, kebang masuk bai tong mani. Lada lasi neng obai ke video kelai pai sanani nin bokrogo kisah sekuan sukna naik ya. Oh ononto totai lasi lang liya, pati sari ni na nang ononto no. Ang bai ke ononto, one time pan tamalai tung, nang hangkai jeng maning layana. Ang onontono thapra phungsama runai kubui kok ang tangai onontono expose khanya nangha bodo phano mothangna kok sawo bobo kaisa institution ni leader no bobo kaisa সংস্থা ni neta bujikha aboni bagai se ang onontono bo sekango phone khlai sungo piaba ba ano sui musuk wak tok obahai word use khlayo aboni bagai ang jolika ang bono respect rei nyo kok sanani thangmani respect rei kok sana bagnyo ang bono phone khlaimani respect rei nya ang bono kok sungnani tongmani phiaba ba ano wak tok sui musuk obahai word use khlayo oboni bagai ang onontono naselerkha belaiken chelengkha tai abo simia biango bo swak effect da tamo am tei dal bidal bini phalatam kok sak khna di hnoi tuisa sulungo thangai yamrok yasak jak abahai khlaiei video khlai audio rok sen khlaio ano ononto faltu ononto kaham kaino saimano lukrok ononto belai khena faltu obotai lukrok no sebai sanani nangya ononto hai borok tini sini do phawo kaisa tamo hinai bobo kaisa disaster no bobo kaisa mahamari no tiprasa society wo ononto hai borok bobo kaisa disaster jeng bono kasonani nangnai kok abosi social media bojese pano phai borok video dal bidal video khai phai sai tong phaitun o jagao jeng focus tardi khapangni tiprasa media channel rok tiprasa news channel rok nang koyo borok ni phaiching ang tiprasa angui norok no koyo ta thangdi borok ni phaiching jeng norok aro video camera talangnai mic talangnai thangnani kono dorkar krai tamni ba jeng tabok chini dofa busuk jeng jalak klaijak nokho korika nok khungja tangnani khoroksa borok bihik busano da sarinani nok da tangnani tabok taibo jeng jal kotor phai tongo nok khungja tangnani 1 years 2 years big busa ganang rok rang pusa khati unyai duko kolam te khibe unyai aboni yagulo si nok tangai mano khungja nok no complete khanyani 1 years 2 years nang thango kebo ba asuk bai phano simaya hanyo bera sapta khlainai warok ni je sati khlai tangai tongai ma rok obahai rok tini telangi thangjak bai kya nokbar bang kondiri bai tei norok nokna kaham nok tangjak half wall plaster rijak obahai nok rok nobo sokomori telang thangka o nokbar bang kondiri hengke jeng tabuk chanani dewan suknani kothang tongnani dewan suknani na do phano mothangai telangnani chini society no follow goi telangnani kaham khlai telangnani oboda wan suknani na ki jeng tam khlai thai tam khlainani jeng biango chai to goi kol painai chini tiprasani leader hanjaknai rok chini tiprasa bosongni sinai noknai rok nei biango chai to goi kol painai norok no sadi bondon lon nai kharlainani busaina kagai kelangnani bihingno kagai kelangnani busai busana khibioi tai kaisa chela sikla bai khari thangnani bondon lon nawoi khorok busuk kharka norok sibai khena nokbai khena obahai bukhnai kasak rajak busamangnai bumarok bukhnai kala rajak wanjai chela bai khar thango bondon lon nawunyai
yang nogo kai jana nangani bial poja gogre gog sugui kelang tango tei fatar hawo tongonyai kaham kai tonglai maya hanya hai kaglai piro tai kobuni selabai thang piro busuk tama ongui tongha norok nok nable busuk jengjalo sung tongui tongha lasilia de salpai kai tai kaisa ni big bai tonglayo manjak layo social media re layo asuk important ye lokuro kaisa ni makhang na sokmani bo kisa limit na rakti o chicken mikon kisa asuk rong khang kanyo video camera saklai thango video camera khlaiye youtube diary layo lokurok aro bo asuk dhyan rojak naiya a jaga sung asuk kai thangai camera sakjagai jotono asuk nangya sogya bebak jagao no camera sakjak naiya khoroksa bukha dukho nangjagai thei thango tam khanyai aboni bagai bebak jagao sung camera sakjak naiya angasu kok kobang sanani thangliya engke norok bo saimano ang norok no subai manya singthon ang bo khoroksa tini bigrangni ang phatar hawo kesajak ang norok no subai manya phano ang tini ani do phana hamjagai ani tiprasani society no hamjagai hano hamjagai tini okok mas hawo lukro ang hai bigra khangra ano video khlai disturb ta khaji bar ang obogo thokjagya ani kok paina sekang ang okok thaisa sai klangnai norok jesuk pano ongthon tabuk sini o jungjalni jorao khapangni lukurok sini buri besarep khlaijak marokno sini borok drugs samarokno tei sini borok obahai khlaiei kaisa tei kaisa bondon loan nai big busa kagai kharai thangmarokno norok obo krak majra ranani bagai norok obo krak raida khainadi kami para suba lainnya ni bagai kaisa tai kaisa district thanglaina nangya tumung jotono sing unity engai krak khai basalai man khai phan baksa khai basalai chobai man khang khai janija district janija area janija kami nang tini nini bohok pung tongoi nini nogana mai masa yaklai tongkha nini kami wo kobangma masa ema nang yaklai tongkha sungobo joto thansa khlai chablai khang khai nailai khang ke kaisa tai kaisa district barinai thanglaina nangya suba obahai khlai sung kapra lainnya ni nangya aboni bagai ang norok no koijawo norok obahai ta angdi tabukni o jorawo obahai jurang waijanai behia tomung tongnai rokno focus tardi oborok no norok bekhata rodi oborok ni phasing ta saitok di sini masa ema nangya jengjal klaijak tiprasarok ni bagai simise norok saitok di tei tiprasani society no kaham kai mothangai telangnani bagai saitok di asukna ani koimung hambai jotono hanya hai o dibor kahamni jorao